Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton. Tusude ruas doho tamu. Namar minggu ditikion. Horas jala selamat beribadah mah dihita. Tapuji matuhata. Marede mahita. Sian bukwede nomor 565. Ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata maho alesa dok tanoon, edehok kamu mahamulyaon ni gowarna dok hamu madok debata. Tung nasokal do akka pabahenammu. Binahen ni hinatibul ni gogom ikon marsoba tuho aka musum haleluya. Haleluya.
Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruh matod di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gada haporsion nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa tok-tok kuingot tami, nahehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namatei. Amin. Mared de mahita sian bukede nomor 126 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahat rodi pasapuluhon, patik parjolo. Audo Jehovah debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahinonmu debatam, patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongon, rodi na di bagasan aek na ditoru di tano, yang go tunggabe si sobaon manang si oluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna do sogut, akan namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siulonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianen ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangibati hutam, ay di naonom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahini do ubahin na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradanan nai jala di parbadiai, patik palimahon. Ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jala lileng mangolu, di tano na nilehon di Jehovah di batam di ho, patik paunopon, unak komamunu, patik papituhon, unak ko mangalakop, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasyahon. Unak ko olo makatidakon hata naso tutu maralohod dong ajolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Audo Jehovah debatam nina debatata. Pargugon naso hatu dosan jala parimas. Siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna,
ro di sudut patoluhon, ro di sudut papaton, pinopar niya kana sogoroha diau. Alai, asido rohaku dia akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalau si patiki. Ima sahat na atong, rak manggido gogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, lau mangulahon na obar tu patik mi. Amin. Maret de mahita sian buku de nomor 626 ayat 1 rodi ayat 2. Dosa ta martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Hu hilala hami. Rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosaon. Alani ido. Ubahen na hupa serep hami diri nami sadario di jolom. Jala hupar hatopot tami. Tung na jot-jot do hami manipil siya nakadalamu na badiay, songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siyan jolom ala ni dosa nami i. Aydang di halo mohon roham hamatean ya kabar dosa. Alay hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hage dohon nami dohot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagogoon nito di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Satokid dohu tadi koko, alay papungu-pungoku mahomu se marhite-hite aka asin ni roha godang. Tagad di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alay marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho. Ninna jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Mare de mahita sian buke de nomor 706 ayat 3. Tangiho kamu mahatani debata turpuk epistel di hari Minggon, imana di sian buku pangukapon ni si Johannes, bidu pitu ayat sia sahat rodi ayat 10 pitu. Pangukapon ni si Johannes bidu pitu ayat sia sahat rodi ayat 10 pitu, di ayat 40 di rak mahita macahasa. Dung salpui, adong mahubereng macai torop, na so dapot bilangan ni jolma, sian nasa bangso, marga dohot hom dohot hata, akana jongjong diadupan di habangsai, dohot diadupan di biru-birui, akana maruluson abit nasaksak, jalan nama niop mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masa luhut suru-suruani, humaliang habangsai, dohot humaliang akasituai, dohot parngolu na opati, dungi manukap manasida di jolo ni habangsai, huhut marsoba tu debata. Dungi mangalusi masa ada sian akasi tua, didok mama dokau, ise doakai, jala sia dia doro akan maruluson abit nasaksaki. Alani i, saya di jolo ni habangsa ni debata donasida. Mangolo ibana aria dohot borngin di bagasan joronai. Jala ibana nama kuduli habangsa ima, paulihon inganan di atas nasida. Ai parmahanon ni biru-biru na di parsitongani habang saido nasida, jadi tuguhonon nama nasida tuaka mual aik hanguluan, jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ima sahatna, mertua do halak na tumangihon hatan di debata, jala nau piopsa. Amin. Mare de mahita sian buke de nomor 120 lalu ayat sada dohot ayat 2.
ko mahaporsiatay, songon na hinatidak ko ni dongat tasaha porsiaw di sadok pertibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, natu mopalangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman na tinubuhan ni si Maria, na gabe-gabea sotot di porbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tumanatorung rung ditanom, na mula mangolu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana, pai mamulak soko tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditoddi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Kor alumni na Poso NHKBP Tebet Jakarta. Dungi manghihut musengan non kor ama Joshua.
Kor ama Joshua. Tabegi ma titing di huriata.
Horas Amanginang, Horas tabigema tikting nama ragam di Huriata Sadarion, ima guarni minggutta Sadarion minggu jubilate, marolop-olop tu debatama alesadok tanoon. Topik ni minggutta Sadarion, ima Jahoba marmahan bangsona. Warta Papaton Sermon Parhalado di hari Selasa tanggal 10 Mei 2025 di Patupado Sermon Parhalado masuk pukul 17.00 WIB. 5. Sermon Week. 5. Sermon di hari Rabu tanggal 7 Mei 2025 masuk pukul 10 sia WIB. Week genap dimulai ma week 2 di inganan ni Nyonya Panjaitan Boru Manurung dengan alamat Jalan Lurah nomor 171 Cimahi. Week 4 di inganan ni keluarga YP Nababan Boru Silain dengan alamat Komplek Nata Endah N61 Cianjuang. Di week 6 di inganan ni keluarga D Batubara Boru Togatorop dengan alamat Kampung Cibacang RT 4 RW 5. Week 8 diinganan ni keluarga D Manurung Boru Maniuruk dengan alamat Perum Nusa Persada. Di week 10 diinganan ni keluarga DJ Aritonang Boru Sirait dengan alamat Komplek Permata Indah Jalan Kukupu Citerep. Week 12 diinganan ni keluarga H Sagala Boru Semar Mata Komplek dengan alamat Permata F2 nomor 3. Sermon di hari Kamis tanggal 8 Mei 2025 15 Mei 2025 masuk pukul 10 sia WIB. Ima week ganjil dimulai week sada diinganan ni keluarga JH Haryanja Boru Manulang dengan alamat Jalan Padat Karya nomor 60 Cibeber. Week tolu diinganan ni keluarga Nyonya A Hutajulu Boru Hutapea dengan alamat Jalan Pojok Utara Sada nomor 22. Week 5 diinganan ni keluarga H Simanjuntak Boru Raja Guguk dengan alamat Jalan Sangkuriang Barat 2 Kapling nomor 5 RW 4 RW 20. Sermon week 7 diinganan ni keluarga TL Hutapea Boru Sigiro dengan alamat Komplek Cilami Permai Jalan Polisi Militer nomor 16. Week 9 diinganan ni keluarga A Pasaribu Boru Storus dengan alamat Komplek Pondok Mas Lestari Blok Q Haji Gofur. Week 10 sada diinganan ni keluarga Nyonya DP Siregar Boru Manulang dengan alamat perumahan rumah villa PRV B63 Gegar Kalong Hilir. Week 10 tolu diinganan ni keluarga M Simanjuntak Boru Manurung dengan alamat Komplek Marga Asih. 6. Pelehan bulanan di Bagasan Minggutta Sadarion Minggu 10 sada Mei 2025 diganu permingguan Patupaut Tado pasahat pelehan bulanan di bulan Mei 2025. Pasahatot mai di Dina Papungu pelehan paduaon hita tujolo. Tapasahat ma amplop pelehan bulanan ni diinganan naung pinarade. Alani pasahat masian nasa hapor siamu. 7. Tamu Huria di Minggutta Sadarion Minggu 10 sada Mei 2025 rodo tamuta imasian paduan suara alumni Naposo HKBP Tebet haroroni nasida ima nanayang patubegeon kor manang pujian di parmingguan Arian pukul 10 WIB. 8. Pesta Paskah Raya HKBP di Patupa HKBP Pusat do Pesta Paskah Raya ima di hari Sabtu sampai Minggu
tanggal 10 sampai 11 Mei 2025 di Inganan Nitarutung, Tapalnuli Utara. Namandohoti Sian Huriatta Ima Inang D5 Boru Tampu Bolon sebagai Koordinator Bidang Kesehatan PPD 18 Jabar Tengdie. 9. Kegiatan sekolah minggu. Dalam lomba paduan suara BPK Penabur Cimahi yang diadakan pada tanggal 3 Mei 2025, kontingen paduan suara sekolah minggu HKBP Cimahi Jalan Lurah meraih juara 2. Pada hari ini, piala sudah diserahkan ke Huria dan sudah mengisi paduan suara dalam ibadah pagi. 10. Konven pelayan full timer. Di hari Senin tanggal 12 Mei 2025 di Patupado Konven pelayan full timer HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie, nama ringanan di HKBP Bandung Timur, Nani Dohota Nisude Parhalado, Nago Tiki Dohot Keluarga. 11. Sosialisasi sampah. Sehubungan dengan keadaan darurat sampah di Kota Cimahi dan sesuai dengan Dinas Lingkungan Hidup Kota Cimahi, dimohon supaya sampah yang akan dibuang terlebih dahulu dipilah dan dipisah antara sampah organik, non-organik, dan residu, supaya masing-masing bertanggung jawab memilah dan memisahkan sampahnya sendiri. 12. Penerimaan mahasiswa baru STGH dan STT HKBP. Gereja kita menerima surat pemberitahuan penerimaan mahasiswa baru Sekolah Tinggi Guru Huria STGH dan Sekolah Tinggi Teologia STT HKBP tahun akademik 2025-2026. Bagi yang berminat supaya dapat mengunjungi website stghhkbp.ac.id dan link pendaftaran http://hkbp/spmb. 13. Pelajar Sidi Manangpar Guru Malua. A. Penutupan pembelajaran Sidi kelas reguler di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 di Patupado Huriatta do Ibadah, dan penutupan pembelajaran Sidi Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Pinangido Matu Sude Parguru Malua Dohot Natoras asa dohot diibadahi ibadah mulai pukul 15 WIB maringanan di ruang sekolah minggu. B. Pelajar Sidi Khusus. Gladi bersih dan pastoral dilaksanakan pada hari Sabtu 24 Mei 2025 pada pukul 17.00 WIB di ruang sekolah minggu. Naik Sidi dilaksanakan pada hari Minggu 20 Mei 2025 di ibadah siang pukul 10.00 WIB. 14. Pemenang tender pembangunan balkon. Dung piga-piga hali di titik-tikon di Huria, di Paubuk Muse di Sermon Parhalado, diputuson pemenang tender pembangunan balkon gereja adalah Darwin Situmorang dengan nilai Rp103.517.000. Nunga di Patupa tanda tangan kontrak kerja na di hari Jumat 9 Mei 2025 di kantor Huria asa di Ulahon ma di Tiki na Jonokon. Ima sude tikting dihita sadarion Horas. Horas. Kor Paropuan ni Huriata.
Mare de mahita sian buku de nomor 100 lalu mulai sian ayat sada rodi udutna hutma tapasahat pilieta tutuhan debata. Jehovah si permana, dan urang menang, aina saja di padang dosian durbiana, tongon di bana lomahi lapangan luhur ton biki di bana seruhana. Ito guang duratio, ait mata manguluan, di badoton isio, di dalam sunangan, sabang rohaku dotokno salelengno ditolongun mansangat di guarna. Dirurang hamatian pedang pola tahutan, ai disondangi dosude sonang doa mardalan, batahi dohot tukotni do mangapuli rohati urusitio aku. Damini dibatasian saluhut naroha, imamangaramoti ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas malihita saluhutna. Hatan itu hatta dihita di bagasan mingguta sadarion, imana tersurat di Hesekiel bidu 34 mamuk kamai sian ayat 10 sada tolhas tu ayat 10 hujahama dihita. Ai songono dohatani Tuhan Jehovah idama au apala au sadiri uso-uso sugut di biru-biruku jalaluluak kunasida songon pangalului ni parmahan di punguanna di hari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana suang songoniau mangalului biru-biruku sogut
jala paluaukku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai, wujud diari obbun dohot hahulumon maripotipot, jala au manogihon nasida ruar sianak kabangso dohop, papunguhon nasida sianak kaluat, asa hubuan nasida mulak tutano nasidai, lausau marmahan nasida di atas niak kadolok Israel, di bagasan akarura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Di japalan-apalan alomak au marmahan nasida, jala di atas dolok akan natibo di Israel parudaman nasida, di sima mangulon nasida di parudaman nadenggan, jala japalan-apalan alomak japalan na di atas niak kadolok ni Israel. Au sadiri mamarmahan biru-biruku, jala au paulon nasida ninna Tuhan Jehovah. Luluakku ma namagoi jala mulak buanokku tu natardapari, jala lilitakku do namabugangi, jala pargogoakku do namarsahiti, alayanggo namokmoki do hot na gogoi siap ponokku do, au sadiri tahe marmahan marhite-hite uhum ido sahakna. Adorak sosahat tutur puja mitaon atas nama keluarga besar Parhala Doni Cimahi Jala Luraon, pasahaton selamat datang mak tuakka manami inanami narosian tebet te alumni Daposo Bulung, mungkin ngadi piga-piga de dominasi gereja hamunoaing alai bui mersada muse di alumni di sopiadong do alumni na Daposo Bulung di Guari Nasida mai Galileo ate alumni sianak ka Daposo Bulung di son. Jadi om mahuriat tamanginang segala keterbatasan dohotakka keadaan alelas doroh nami majalohamu di bagasa tikyon nang sutar baik kami manamui hamu songo dia pe alani balas matong rohamuna atek kamanginang na bawa hamuan non tu Jakarta ang tabulu di Bandungin namu Cimahin namu ke horas mak dawang dainang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus alok sa dapat doha songono. Pemimpin yang sejati bukan menjadi beban, tetapi menjadi solusi. Pemimpin yang sejati bukan menjadi beban, tetapi menjadi solusi. Gabi itu suku-suku di bagasa roha, ay naulo do buban sa halak pemimpin. Nabuhi do gabi buban sa halak pemimpin. Habe, cita-cita luhur seorang pemimpin adalah menjadi solusi atas sebuah peristiwa atau berbagai hal yang terjadi di tonga-tonga ni naginonggomanna. Alanido hamuak kadongan molo didokon sahalak molo bahasa teologi na parmahan nate molo bahasa umum na pemimpin. Jadi didokon si Marlon nemana songonok buti anggona ka para ekonomi wanon manibangi ate do par bisnis molo salau bueno idokon nanget ido imana songonon di bukuna work engagement nemana kan dido imana songonon di keterikatan ni sebuah pekerjaan ni kontribusi seorang pimpinan manang oknum yang sedang menjalankan tugas, yang sedang menjalankan sebuah pekerjaan, kontribusi yang tinggi, Nina, kontribusi yang tinggi terhadap sebuah pekerjaan yang dia kerjakan, semakin tinggi keterlibatannya, semakin tinggi harapan untuk menyaksikan atau menyelesaikan tugas dan tanggung jawabnya.
Semakin tinggi kontribusinya, persidohotonna, semakin turut tu lapangan seorang pemimpin, semakin kurang dona boy diselesaikan di nebana. Jalabui diberengi mana diselesaikan. Semakin lam jojot sahalak dia kaulaunna berkontribusi manang mangalehon ide, manang mangalehon pikiran, manang mangalehon nakka nalenggan di sada ulaun, hatop do sayu ulauni. Hatop. Inna ibana idokon si Marloni dangamat dokoni kan alaya menarik padohan ni manai dan itu cocok dan bisa kita buktikan ketika ada perkataan jangan tunggu hari esok apa yang bisa kamu kerjakan hari ini. Ikon menyeluruh di dokkoribana ngulunai, ikon total di dokkoribana nguluni sahalak na melakukan sebuah pekerjaan ini. Alanido toho mahabe ada kamanginang ilokon. Ternyata kualitas seorang pemimpin, kualitas seorang pemimpin itu bisa diuji dari sebuah tantangan dan kemampuan untuk melakukan pekerjaannya. Kualitas seorang pemimpin itu bisa dibuktikan dengan kemampuannya untuk melakukan sebuah pekerjaan di dalam sebuah tantangan dan bisa menyelesaikannya. Imay dokkodakka namalo. Hurian itu hatta dihamuna dong sahapor sihawon molosongoni habe. Di tonga-tonga diturpukta sadarion. Ada sebuah hal yang mungkin sudah terjadi di dunia, bahkan sudah terjadi di tonga-tonga ni organisasi ni Portibi, bahkan organisasi gereja. Doa kalana asing, pemimpin yang konsisten dalam melaksanakan kepemimpinannya dan pekerja yang konsisten melakukan pekerjaannya, dia akan mendapat sebuah reward. Alai molo diturpuk tahun dan adong reward. Nadong aha hukuman. Adong hukuman. Hukumanna ketika bangsa Allah sedang ditawan, dijajah manangna di parhatobanan na sida, di parhatobanan na adong di Babel, na pasti dalam kondisi dan situasi di parhatobanan itu tidak nyaman kondisinya. Itu tidak baik-baik saja kondisinya. Itu tidak enak-enak saja kondisinya. Tapi itu adalah sebuah kondisi di mana sedang terjadi di titik terendah kehidupan. Dangolo jolma ditawan. Dangolo hita gabi hamba. Dangolo hita gabi budak. Gabi babu. Dangolo hita. Alai kondisi iman yang terjadi di tonga-tonga ni bangsa Israel hamuak kalungan di kitab Hesekiel. Mereka sedang ditawan. Karena ketika mereka ditawan atau sedang ditawan, nahudokon nakin mereka sedang tidak baik-baik saja. Tetapi mereka sedang mengalami kehancuran, porak-poranda, mengalami disabik, disayat, problem kehidupan beriman bangsa Allah. Dan holan secara badan nasida be na diharhari. Dan hola badan nasida be na marodi kerja paksa, gabe kurus kerempeng nasida. Alalong nakki dirokon taringot tu namokmok. Alay unang anu gabi tersinggung ka namokmok ate. Kalong aku namokmok. Niluto. Ayaw pe mokmok dukan. Nilo. Molo di garizon papigahon mamokmok ako. Ilo. Alay mereka sudah menjadi korban. Korban songon jolma na di parhatoban. Alay dang hola korban di tenaga nasida, dang hola korban di keringat nasida, dang hola korban nasida di daging na malake, na busuk alahon libas, doh akalan nasing, tetapi secara iman mereka juga sedang diporak-porandakan. Kebebasan melaksanakan iman, kebebasan melaksanakan ibadah, kebebasan untuk melakukan apa yang seharusnya mereka lakukan sebagai umat Allah tidak ada lagi. Itu sudah dikerengkeng. Gabe penderita manasida
di tengah-tengah ni hapor siauna, mereka hancur kehidupan rohani. Di tengah-tengah di kondisi nasongoni manakin, pemimpin yang sejati adalah pemimpin yang mau melakukan sebuah pekerjaan melawan derasnya arus yang menentang setiap kebijakan, yang menentang setiap kebaikan, dan dia harus mampu. Alaina terjadi di tengah-tengah di turpuk tahun, pemimpin rohani mereka tidak berkutik, tidak mau menyuarakan kebenaran. Pemimpin rohani mereka tidak mau menyuarakan sebuah hal yang bisa membangkitkan semangat bangsa Allah. Mabiar nasida kabar jamitai, mabiar nasida sebagai bangsa pilihan Allah. Habe nunga di pabakit debata, gabe sisianna gabe parmahanna di tengah-tengah ni bangsa ni debatai alai, dan berani nasida keluar, dan berani nasida menyuarakan sebuah kebenaran. Mereka hidup dalam sebuah kata, mencari titik aman. Dan berani mabiar sotong laus gabe au di pamate, sotong gabe au songonon, sotong au korban ni narohani kabar jamitai, ni narohani kapanurirangi. Artina hamu kadongan gabe dilului ma titik aman di kehidupan. Pemimpin bukan beban, tetapi solusi. Jiwa seorang pemimpin mereka, jiwa seorang gembala mereka, mereka kubur dalam-dalam karena kepentingan pribadi mereka. Mereka kubur dalam-dalam karena keinginan mereka untuk hidup lama di tengah-tengah dunia. Sehingga mereka tidak menyuarakan suara kenabian, tidak menyuarakan sebuah kebenaran. Gabe modom nasida, terpodom nasida, tabudi hilala rohan nasida, lo malisi, manang nabago sapi bangsoy, manang namendari tapi bangsoy. Anggowaka pemimpin ni gereja nai, pemimpin ni bangsoy, dia tidak mau ambil pusing. Hamak kadongan. Ternyata ketika kita melakukan sebuah kesalahan, maka apa yang diberikan akan dicabut dari kita. Apa yang berkat yang diberikan Tuhan kepada kita terkadang itu akan dicabut dari kehidupan kita. Karena merasa titik nyaman itu adalah sebuah solusi bagi dia, tetapi sebuah kehancuran bagi yang dipimpinnya. Idona terjadi di tengah-tengah ni turpuk tahun. Roma di bata marhide panurirang na si Hesekiel. Au sadiri marmahani bang soki. Aku sendiri. Ibana sadiri. Allah langsung turun menjadi pemimpin bagi bangsa Allah. Kepada yang diberikan mandat Allah mencabut. Kepada orang-orang yang tidak mau menyuarakan kebenaran itu, Allah mencabut mandatnya. Lagi loas biak kapanuri rangi, lau mangulahun ulon na disi. Dicabut debata. Ujungna debata turun langsung. Ibana mabuan tu japalan na lomak. Ibana mangalian minum di lehon mangulon. Dohotakka lana asing. Alani do HP seorang pemimpin, dia tidak memimpin untuk dirinya sendiri, tetapi untuk yang dipimpinnya. Seorang gembala, dia harus menggembalai di luar dirinya, bukan dirinya. Anggo ibana nungasaibe di dirina songo permahan sasitongna dangbe gabe mengelului nadi ibana. Alani etika seorang pemimpin. Etika seorang pemimpin, dia harus bertindak sesuai dengan norma dan memberikan sebuah standar dalam perilaku. Ikonadong do standar ni pemimpin, standar perilaku, standar yang harus dikerjakan, ada visi misi dalam kehidupannya. Alanido hamuak kadongan ahamai molo dibait debatan yang di tengah-tengah di turpuk tahun, dan ini menjadi sebuah bagian untuk menguatkan barang siapa yang percaya kepada Allah, dia akan menjadi gembala di tengah-tengah dunia ini.
Di bawah standar nasongonon seorang pemimpin dan Allah menyatakan, aku mencari dan menemukan. Ternyata seorang gembala adalah seorang yang mencari dan harus menemukan, bukan dicari dan ditemukan. Seorang gembala harus keluar dari sebuah zona menuju zona yang tidak dia tahu, di mana ada domba-domba, di mana harus melakukan sebuah pekerjaan atau bertindak sesuai dengan etika kepemimpinannya, sesuai dengan standar. Alani rohamuak kadungan di rokma ikon au mangalului sahatu najupang. Tidak ada istilah oh belum, dang dapat, dang dope. Tetapi dia akan berkata, jika hari ini belum, besok, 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 sampai segalanya dapat dan terkumpul. Napadua dia cari di batano, nangilo na diulahod di bata, tutonga-tonga di bangsona hamuak kadungan, iya pargonggomi, iya parmahani, iya pimpinani. Dia harus mengumpulkan dan membawa. Bukan hanya mencari dan melihat. Dia berkata, oh nyot doi mana? Bukan. Oh di saat doi mana bertabuni? Bukan. Tetapi seorang pemimpin, seorang gembala, dia harus melihat dan berkata, oh nyot doi mana? Etama. Dia akan mencari, dan setelah semuanya dapat, dia akan mengumpulkan. Apakah hanya dikumpulkan? Oh bukan. Mengumpulkan bukan solusi terakhir, tetapi dia harus membawa pulang apa yang sudah hilang, membawa pulang apa yang sudah tercerai-berai, membawa pulang apa yang sudah merasakan sakit, membawa pulang mereka yang merasakan terhina di dalam kehidupannya. Aidona terjadi di pembuangani hawa kadungan, mereka dihina. Masa bangsa Allah harus menjadi pengarodi? Ibu tahu lebih pengarodi, pekerja paksa. Mereka letih tapi tidak bisa menikmati dari keletihan. Mereka sengsara bekerja tapi mereka tidak bisa merasakan menikmati kesengsaraannya. Hasil dari kesengsaraannya mereka tidak menikmati. Nah batuluhon hamak kadungan dak saya hola dibuat mula kinna. Dak saya hola dibuat mulak. Lihatlah bahwa seorang gembala itu menjadi solusi, bukan beban. Dia harus memberi makan au mamangaleon nasida tu japalan nalomak, minum dohot adong paradian, tempat pemberhentian, tempat beristirahat. Toy mak ngaro situ ata unang pola suliha mo. Medis pa medis. Kursi roda mah, kursi roda. Ya, sehat dona sida. Namangi hutama kadongan, fokus mau sa ito son, hipas dona sida dang mahua. Mangalihom mangan, dohop mabain, nyaman hidupna. Bertemu maju kursi roda.
Dibuat maju tu klinik stokin istirahat na sida. Ya, toy maklum ma seksi kesehatan menangani nasida di buah matu klinik. Nggak boleh fokus pang sehita. Sifat songonido, dak tabo tu songot dia kan, ima kehidupan. Namangi huk mahamok kadongan. Ulau ni sahalak parmahan ni rokom marhite na ni ulahon ni dibata ato bangsoy leham mangan lehon kedamaian beristirahat lehon minum seluruhnya sarihon ngulu ni naginonggo mami. Ternyata pemimpin bukan beban tetapi menjadi solusi. Ima borak nanakin alai aladang diulahun nasidai dibubuk mai nakin sian nasida alai lakola manga di sarihon dakola ulahun na di sariho perkarijuan na di sariho seorang pemimpin daung ahadona rikot sembuhkan dan kuatkan. Siapa yang disembuhkan? Mereka yang sudah terluka hatinya, mereka yang sudah menderita hatinya, sudah tercabik-cabik imannya, sembuhkan melalui apa? Kuasa firman Allah. Dan kemudian pergogoi kuatkan aladido moluadong dongatan namar sitaonon selalu dorohi tamangapuli pangaleo kagogoon hatani de bataso ngonon nita tuak kadongatai asabwa mereka menjadi orang kuat karena penderitaan akan selalu ada tetapi kekuatan dari Tuhan juga selalu ada bagi orang yang menderita. Alani hamuak kadongan duk songoni habe di bubuk noni di lehom mas standar tinakin omma standar ni pelayan omma standar ni parmahan omma ulaon ni aka panggonggomi noaing siak kaporseaon sebagai pengikut Kristus kita adalah hamba Kristus yang melayani. Hamba-hamba yang melayani. Ternyata ada yang dipesankan oleh Allah kepada kita. Jadilah menjadi solusi kepada orang lain. Jadilah menjadi jalan keluar kepada orang lain, kepada yang sedang menderita, kepada yang sedang diobrak-abrik kehidupannya. Jadilah atau hadirlah sebagai solusi. Nuh yang luar biasa do Jabar taukan. Pemimpin satu dia viral kan, ala turun langsung. Gabe lokon, gabe gudang do memang cemburu. Boy tukar tabba gubernur tay nina, kan? Tukar tabba honon nina gubernur tay. Badiaw lo hita kan? Nah, contoh nama jusongoni. Tukar tabba baju tu sobba inna. Sedia napi hami mana bayo lo do hami inna. Saudara-saudara, amanginang. Minggu tersonari, minggu marolopolop tu jahuba. Bahasa marolopolop tu jahuba. Alanakin sebagai pengikut Kristus kamu harus melayani. Ingat juga bahwa kamu adalah domba Allah. Maka domba Allah adalah domba yang selalu diparmahat debata di bagasang nguluna diparmahat tuhaki inna punguan punguan ni SPH nakin seksi parapua kuria di parmahat Tuhan ngoluna hitape di parmahat Tuhan do ngolutaun hamuak kadongan dia mengambil alih kehidupan kita. Ternyata hidup kita
bukan kita yang menggembalai sendiri, tetapi ada Allahmu yang menggembalai hidupmu. Allah mengambil alih kehidupanmu, Allah mengambil alih perjalanan kehidupanmu. Allah nioloi matong debata di bagasang ngulum. Idolas ni rohatta na berjolo, ido olop-olop na berjolo. Ternyata Tuhan mempunyai, kita adalah kepemilikan Tuhan. Jamita na di hari Minggu bahwa kita kepemilikannya, harga mati kepemilikannya, bukan milik kita sendiri. Dia merancang dan memperlengkapi hidupmu. Dia yang merancang, dia yang memperlengkapi, dan dia yang menggembalai. Bapak, Ibu, Saudara, ketika Allah menggembalai hidupmu, ada standar yang Allah lakukan. Artinya, lupakan standar hidupmu ketika kamu bersama-sama dengan Tuhanmu. Lupakan standar hidupmu ketika kamu sedang digembalai oleh Allahmu. Bukan berarti sedang ada kalanya kita tidak digembalai Tuhan, bukan. Allah kita adalah Allah yang omnipresent, omnipoten, di mana-mana setiap saat, tidak dibatasi oleh ruang dan waktu, menggembalai kehidupan kita. Artinya seluruh hidupmu tidak berdasarkan standar kehidupanmu, tetapi seluruh hidupmu berdasarkan standar Allah. Maka jauhkan standarmu, pola pikirmu mengikut Tuhan. Biarlah Tuhan yang menjadikan sesuatu di dalam kehidupanmu. Semangat mahita di bagasan ngulut tahun Allah di parmahat Tuhan dohita HP nangpe di gosa portibiok kita di palua dohita nangpe marmara nguluta marmara dagingta di tonga-tonga ni hasyangan on anggoto dim dang marmara bahenon ni debata ibana do nagabe gembala manang parmahan di bagasan ngulung di pasu-pasu, di patau, jala di pargugui di bata mahita, mangihuton, lomo ni rohana, dohok mangulahon, natinonahonna, di bagasan nguluta. Amin. Pasu-pasu hatam, asaboy huhangoluhok kami, jala marsonang ni roha kami, lahu mangulahon ni manadda mahami, marhiti hatam, akaasiulahon nami, asaboy kami, songon permahat di tonga-tonga lingu portibio nale Tuhan namarmahani akka biru-birum nangpe gabi biru-biru do kami na di parmahani ho Tuhan asahob bartulo manirham masude nangakka ulaun pakubasio di tonga ni horiam songoni di tonga-tonga di parnguluo siap hari akka ulaun sigano pari do tak pasu-pasu pele Tuhan hubere kami mai sian asini roham siap parmahaniommu di bagasan ngulu nami. Permahani kami manotong nang di bagasan tikyo nali Tuhan. Martangia kami di bagasan tikyo to karuas na tongon marsahi noay ngali Tuhan. Yan ako ni huriam si Grace Boru Purba na pemulihan alani kecelakaan nali Tuhan. So niya manami silito nga pasca operasi nong pemulihan di bagas na sida noaing. So ni boru ni huriam si Kesia boru aritonang na pemulihan di bagas na noaing. Songoniali Tuhan nang nyonya sirait boru rumapea. Songoniali Tuhan nang amanami amang toga torop na tongon noaing di rumah sakit Lustira dirawat ali Tuhan. Songoni na nami opudenggan boru silitonga. Songoni dohot opu tamaro boru silitonga na tongon di rumah sakit Cibabat na sida ali Tuhan. Songoni dohot amanami opuguen Pasaribu di rumah sakit Baromeus. Songoni nyonya RF Sembiring boru Pasaribu di rumah sakit Dustira. Dohok yanakon ni Huriam Gilbert Pardede di rumah sakit Mitra Kasih. Ali Jehovah di bata parmahan na di bagasang ngulu nami. Hodo na mangubati Tuhan. Jala hodo na manarihon. Mangasahon na siniroham. Pasu-pasu manasida di proses pemulihan. Marhite obat na pinangan na sida gabe sumuang ma gugudohot hahi pasoni akan na di rumah sakit noay ngalay Tuhan. Pasu-pasu mo ma ala-ala medis, paramedis, doa ka obat na pinangan na pinakin na sida. Homa alay Tuhan na mabulokon na milas na mohop siya pamatang na. Dakarwas ni huriam nang madala ni operasi na sida. Manang naungsay operasi.
homa nama masu-masuhon. Jala yanakon ni huriam na tungon paimahon hasil diagnosa ni dokter dope paso-paso ma asa unang akasahit na mabain tahutan ngulu nami alay Tuhan. Sudi marwas mi gonggom, sudi mapamalum, songoni alay Tuhan manami opu guain pa sa riwa alay Tuhan na di Baromeus paso-paso ma nang disemangat na alay Tuhan asaboy marhahi paso naman nami i dohot disakap na tu kajuluan ni Arion patulus ma sudi mahami akaruan kuriam gonggomomu ubi ma inang situan nami natongon hurang hipas nakin jala nga dibuan tu tempat kesehatan pasu-pasu ma naposami Tuhan nang Baruta Barat asa boy marhahi pason pulih ibana atik na loja, atik na dong si pikiran na hamonakon ibana le Tuhan. Sudi marwas ni huriam mo nang marulupulo bahin di bagasang ngulo nami, nang pimamulus ak kahasusa kami, nang pimamulus ak kahapuguson, nang pimamulus sami di ak kailu-ilu, alay homatuhan na makamonakok kami. Pasu-pasu ma nang tamue ni huriam sa daryon, keluarga besar alumni na posobulong siyan, kabebeta-beta le Tuhan. Amanami inanamion dia kepertikian haposoon na sida nung marhubas dito nga tonga ni huriam marhiti punguan kor na posobulong alani nang dihatuaw ni umur na sida say dipakin na sida pajupang jala marhubas marbarita na uli marhiti kor na sida penggeksaur batua bain na sida le Tuhan jala lehon hahipason lehon semangat di na sida lehon gugu ale Tuhan sarihon ngulu siap hari na sida poparan na sida pe sari honomu ma alay Tuhan. Molo pe mardomu sirak kami no dohot na sida. Borat na sida madapoton ulaun na sida do pe diluat namion. Jaladigan na sida borhat tu bagas na sida be ganuk marsada-sada. Ramoti jala iring-iring daging dohot todi na sida. Pesta ni huriam alay Tuhan pasahat kami matuho disakap ni huriam di ari walu bulan nonom say homa na mamasu-masu lehon gugu tu panitia lehon uka ni roha tu ruas ni huriam tu pamarita nami dohot tuaka otangan nami jalo matangiang nami alay Tuhan asiro hamdi hami jala satokin nari pasahaton nami mapilian nami tu alupamu na badiyay doho piliak bulanan nami ajari hami mangalios yan nasa todi haporsyon nami asa marhite na manada asini roha pami pasahatoni tu alupamu na badiyay mga sahod Jesus Kristus. Amin. Tajalo mahatan ni bata sian nasa haporseo mu pasahap mapiliamu doho piliak bulanamu di bagasa tikyon marid de mahita. Rohana sonang do
ama peliata, ali di bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Hubasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asa huparhasya kami pilihan non. Pati bulon hara jauh mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanan bilehon pamataku, osadohut gogoki, rodi salur artaku, pumasahat itu asuhut satu Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say romahara jaumu, say saup malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom batu hami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namardosa tu hami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Ai halo dona puna harajan Tuhan aku pohon rodi asa Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Horas marihita.